Видза оланныд, дона ёртъяс. Вот ме талун висьтала тіянлы Молодцов анбур йылысь. Тайӧ анбурсӧ лӧсьӧдӧмаӧсь Комиын Октябрьса революция бӧрын. Ті ставныд, ме чайта, тӧданныд важ алфавит йылысь, кодӧс Пермса Штефан артмӧдӧма. Вот, но сэсся сійӧн дугдӧмаӧсь гижавны. И вӧлі кад, кор комиэслӧн эз вӧв ӧтувъя алфавит, но найӧ гижӧмаӧсь, коді кӧсйис гижны комиӧн, найӧ вӧдитчӧмаӧсь кириллицаӧн, и коді кыдз кужӧ, кыдз чайтӧ коланаджык, найӧ гижлӧмаӧсь, кодкӧ зілис кутшӧмкӧ система лӧсьӧдны, шуам, Иван Куратов ас ногӧн гижлӧма, Георгий Лыткин, но официальнӧя тайӧ эз вӧлі позь вӧчны, и коді кыдзи гижлӧма, сідзи налӧн артмӧма. Нӧшта 1914-ӧд воын петӧма коми мойдӧн да сьыланкывъяс небӧг, сэні тшӧтш вӧлі кутшӧмкӧ аслас гижан ног, но ставыс вӧлі кириллица, но коді кыдзи гижлӧма. Вот сэсся лои февральса революция да октябрьса революция, и сэки комиэс да мукӧд войтыръяс пондӧмаӧсь думайтны, кыдзи налысь культура бурджыка кыпӧдны, и комиэс, коми велӧдысьяс шулӧмаӧсь, гашкӧ, бурджыка школаясын велӧдны комиӧн. Сы водзын школаясын велӧдӧмаӧсь сӧмын рочӧн, но кодкӧ мыйкӧ зілис велӧдны комиӧн, шуам, вӧлі коми гижысь Тима Вень, сійӧ ас классын мыйкӧ велӧдыштӧма, весиг кутшӧмкӧ учебникъяс гижлӧма, но тайӧ вӧлі ки помысь гижӧма, и тайӧ небӧгъяс абу кольӧмаӧсь весиг. Вот, но паськӧдны тайӧс бара жӧ эз вӧв позь. А революция бӧрын велӧдысьяс чукӧртчӧмаӧсь да, ну, кодкӧ вӧлі талы паныд комиӧн велӧдӧмлы, кодкӧ вӧлі коми велӧдӧм вӧсна, но сэсся шулӧмаӧсь, бӧръя помыс, вай кутам сӧвмӧдны комиӧн велӧдӧм. Вот. И вӧлі коми велӧдысь Сандре Васьӧ Молодцов, коді лӧсьӧдӧма ассьыс алфавит. Вот, и сы йылысь ме висьтала. Тайӧ алфавитӧн пондӧмаӧсь гижны 20-ӧд во помын, кор, но сы водзын гижлӧмаӧсь на сӧмын ки помысь, вӧчлӧмаӧсь кутшӧмкӧ учебникъяс. Но газетъясын тшӧтш абу на гижлӧмаӧсь, просто сэки эз вӧв, но эз вӧв колана шрифт. А 20-ӧд во помын пондӧмаӧсь гижны, и сы бӧрын печатьын пондӧмаӧсь петавны гижӧдъяс Молодцов анбурӧн. Вот вай ме висьтала тайӧ анбур йылысь. Сылӧн принцип абу сэтшӧм, кутшӧм роч алфавитын. Тайӧ алфавитыс тэчӧма кириллица подув вылын, но сэні вӧлі некымын пас, некымын шыпас латиница алфавитысь да нӧшта некымын аслыспӧлӧс символ. Ме сёрӧнджык висьтала, мыйла найӧс вӧчӧмаӧсь. Тайӧ шрифтыс, тайӧ анбурыс со кутшӧм принцип серти лӧсьӧдӧма. Ӧти шыпас — тайӧ ӧти шы. Миян роч алфавитын да ӧні коми алфавитын сэні абу сэтшӧм принцип, шуам, гижа, шуам, кыдзи гижӧны нянь кывсӧ. Вот тадзи гижӧны. Нянь, ну, кыдзи рочын. Вот тані кутшӧм, вот тайӧ торъя шыпасъяс, кутшӧм шы. Небыд н, не, сэсся а, а сэсся бара небыд н. Вот кутшӧм, кыдзи эськӧ гижны тайӧ кывсӧ Молодцов анбурӧн. Небыд н со кыдзи гижсьӧ. Колӧ гижны н, да сэсся вылӧ бӧж серпасавны. Нь. Сэсся а шы, сідзкӧ колӧ гижны а. И бара нь. Вот тадзи гижсьӧ нянь кыв. И сідзкӧ, коми кывйын гласнӧй шыяс, сэні сӧмын сэтшӧм шыпасъяс, коді лӧсялӧ кутшӧмкӧ торъя гласнӧй шылы. Сідзкӧ, а, о, э, и да сідз водзӧ. А ё, я, ю шыпасъяс сэні абуӧсь, тайӧ кык шы: й да а, й да о да сідз водзӧ. Вот. Нӧшта комиын согласнӧй шыяс эмӧсь чорыдӧсь, найӧс пасйӧны сідзи, кыдзи и ӧні алфавитын, но д шыпасысь кыдзи. Д шыпассӧ гижӧны кыдзи латиница алфавитын. Д. Вот тадзи. А небыд шыяс гижӧны кыдзи и н. Ме н шы йылысь висьталі, вот сэтшӧм жӧ принцип серти. Комиын эмӧсь со кутшӧм шыяс: д, з, л, н, с да т. Вот тайӧ шыяслы эмӧсь парнӧй небыд шыпасъяс. Д. Вот. Молодцов анбурын тадзи гижӧны: д, д, сэсся з, з, л, л, н, н, с, с да т, т. Вот. Шуам, ӧнія ногӧн гижӧны зиль-зёль. А Молодцов анбурын колӧ со кыдзи гижны. Зи, ль, зёль. Ё шыпас абу, колӧ гижны о, но зато небыд шыпас зь. Сэсся Молодцов анбурын нӧшта эмӧсь аффрикатаяс, но тайӧ взрывнӧй шыяс, шуам, тш, дж да дз. Найӧс гижӧны со кыдзи: бӧрйӧны кутшӧмкӧ медся матысса согласнӧй шы да сэсся содтӧны бӧж, коді улӧ серпасалӧма. Шуам, дж. Гижӧны ж шыпассӧ и сэсся содтӧны татшӧм бӧжтор. Дж. Сэсся дз. Гижӧны з шыпассӧ и сэсся содтӧны бара жӧ улӧ бӧжсӧ. И нӧшта тш. Гижӧны ш шыпассӧ да гижӧны улӧ бӧжсӧ. Но просто кыдзи рочын щ шыпас, вот тадзи сійӧ гижсьӧ. Вот. Но а ч, тайӧ ч аффриката, но сійӧ сідзи кириллица алфавитын эм, та вӧсна сійӧ сідзи гижӧны кыдзи ч. Вот. Нӧшта й шыпассӧ гижӧны кыдзи латиница, англичан кывйын J. Тайӧ й. Ну, кыдзи, шуам, немеч кывйын тшӧтш сійӧс лыддьӧны кыдз й. И пыдди гижӧны и. Ну, важ роч алфавитын сэні вӧлі кык и, и кыдзи ӧні, и вот тайӧ латиница, ӧні латиница. Вот бӧрйӧмаӧсь татшӧм шыпассӧ. Вот, ну, татшӧм шыпасъяс. Сідзкӧ, латиница алфавитысь бӧрйӧма куим шыпас: д, й да и. Ну, либӧ тайӧ и, сійӧ нӧшта позьӧ шуны важ роч алфавитысь. Вот, квайт небыд шыпас да куим аффриката шыпас. Ну, мукӧд шыпасъяс, найӧ кыдзи ӧні кириллица алфавитын. Ӧ шыпас, тайӧ кыдзи ӧні гижӧны, ӧ. Вот. Ну, татшӧм шыпасъяс. Вот, шуам, кыдзи гижны эм. Вот э пыдди гижлӧмаӧсь е. эм. Тайӧ эм. А ем иголка. Найӧс колӧ гижны, сійӧс колӧ тадзи гижны, ем. Вот, э пыдди гижлӧмаӧсь е. Вот. Вай ме лыддя Нёбдінса Виторлысь кывбурсӧ. Вот. Ӧні алфавитын сійӧ просто кывбур, а сійӧ кадӧ, кор Нёбдінса Витор сійӧ гижлӧма, тайӧ вӧлі акростих. Эськӧ быд медводдза шыпас быд строчкаын, тайӧ вӧлі анбур, Молодцов анбур шыпас и пӧрадок серти. Вот. Кывбурыс шусьӧ «Кыдзи грамота перйи». Аслым вӧлі 7 арӧс, бӧрдігтырйи кори мамӧс: «Велӧдчыны, мися, сет, грамотнӧй лоӧ мед». Дырджык кӧ ме гортын ола, дзебӧ мукӧдысь дзик коля. Эльтны быдӧн кутас сэк, жуйвидзӧ пӧ гортас век. Джыдвидзны пыр потан дорын, зуркйӧдлыны бӧрдӧм сорын, зятйӧдлыны чӧйӧс сэн, дзикӧдз вошӧ менам нэм. Инӧсьыс жӧ дӧрӧм сьӧлӧм, кӧдзыд арын мир туй пӧлӧн лашкыті ме восьтны син, личӧд долыд сьӧлӧм дін. Майбыр мезми потан дорысь, нокся зіля книга дорӧ. Недыр мысти лыддя нин «Отче наш» веков аминь. Ӧд грамота мем сетчӧ, пыри юрӧ, ставыс тӧдчӧ, рочӧн сӧмын нем оз, ог тӧд, сэтчӧ киссис синва мӧд. Сьӧкыд сӧвмыны мам кывтӧг, торксьӧ небыд челядь мывкыд. Тешкодь ставыс гӧгӧрсьӧд, урок лыддин да он тӧд. Чужъясьыс роч муса уджалысь войтыр, шеныштіс нэм кежлӧ лёк сьӧкыд ойбыр. Тшӧтш накӧд пыркнитчис войвылын коми, ыджыда восьлалӧ сьӧд олӧм-вомӧн, югыдлань ас кывйын нуӧдӧ олӧм. Вот татшӧм кывбур. Вот, но медводдза куплетын сэні, кыдз и ӧні алфавитын, а, б, в, г. Вот, а сэсся, вот, медводдза кывъяс ме гижла. И петкӧдла. Мӧд куплет. А, медводдза кыв вӧлі дырджык. Гижа Молодцов ногӧн. Сэсся дзебӧ, тайӧ д бӧрын вӧлі небыд дз. Сэсся эльтны, вот ӧні ногӧн гижӧны е, а тайӧ лыддьыссьӧ кыдз э. Эльтны. Сэсся жуйвидзӧ, просто жуй, ви, дзӧ. Ну, нӧшта мӧд куплетысь. Гижа, сэсся нин гӧгӧрвоан, кутшӧм принцип лоас. Просто сэсся лоас и небыд шыпас. Сэсся джыдвидзны. Вот, дж. И дз. Сэсся колӧ ставсӧ чышкыны. Джыдвидзны. Джыдвидзны, сэсся зуркйӧдлыны. Зуркйӧдлыны, зятйӧдлыны, сэсся небыд зь. Зятйӧдлыны да дзикӧдз. Ну, тадзи. Алфавит серти. Ну, сідз водзӧ. Мукӧд кывъяс ог нин кут гижавны. Вот татшӧм вӧлі кывбур интереснӧй Нёбдінса Виторлӧн. Вот, но вай нӧшта ме кутшӧмкӧ кывъяс гижышта, кутшӧмкӧ сёрникузяяс, гашкӧ. татшӧм фраза. Сиа тіянлы кузь нэм, бур шуд да крепыд дзоньвидзалун. Кыдзи сиӧны бур тор. Вот кыдзи сійӧ лоас ӧнія графикаӧн, и кыдзи сійӧ лоас Молодцов ногӧн. Но медводз ӧнія графикаӧн. Сиа тіянлы кузь нэм, бур шуд да крепыд дзоньвидзалун. Тайӧ ӧнія ногӧн. Кыдзи лоас Молодцов ногӧн? Но колӧ содтӧ, что сійӧ кадӧ, корсюрӧ неуна мӧд ногӧн гижлӧмаӧсь, шуам, сиа пыдди, гижлӧмаӧсь сиа, но тайӧ вӧлі вариативность, уна вӧлі вариант, ме гижа ӧнія гижан ног серти, медым некутшӧм шуан ногыс да мукӧдтор эз вӧв. Сідзкӧ, колӧ гижны сиа, небыд с, сиа. Сэсся тіянлы. Тані я, тайӧ кык шыпас. Й да а. Ти, я, н, лы. Сэсся кузь нэм, тайӧ зь. Сэсся нэм, колӧ гижны е пыр. Тайӧ абу нем, тайӧ нэм. Бур шуд. А, бур. Сідзи гижсьӧ. Шуд. Тайӧ латиница, да. Крепыд. Бара жӧ д. И дзоньвидзалун. Тайӧ дз аффриката, дзонь. И тайӧ пыр гижсьӧ татшӧм латиница и, дзоньвидзалун. Вот тадзи гижсьӧ тайӧ фраза Молодцов ногӧн. Но корсюрӧ гижлӧмаӧсь сиа, вот, важ журналъясын, небӧгъясын, вот, но ӧні ме гижа тадзи, кыдзи лӧсялӧ тайӧ ӧнія ногӧн гижӧмлы. Татшӧм принцип серти колӧ гижны. Вот, тайӧ алфавитӧн позьӧ гижны и компьютер вылын. Пуктыны кӧ коми раскладка, сэні эм и Молодцов алфавит. Вот мыйла сійӧ, кутшӧм сыысь польза ӧнія ногӧн. Но ӧні став важ небӧг вуджӧдӧны цифра форматӧ. Вот, и кыдзи вӧчны, кокньыджыка тайӧс вӧчны. Вот, ӧні позьӧ распознавайтны текстъяс, вот, а эз кӧ вӧв татшӧм шрифт, сэки ковмис ставсӧ ки помысь набирайтны, тайӧ зэв дыр, зэв сьӧкыд, вермӧ лоны уна ошибка. Вот, а эм кӧ татшӧм алфавит, сійӧс позьӧ тайӧ распознавайтан программаӧ содтыны, и сэсся нин став текст артмӧ автоматически, автоматикаӧн, и тадзи позьӧ сэсся просто проверяйтны, и кыдзи тайӧ текстсӧ вӧчны ӧнія ногӧн. Эмӧсь конвертеръяс. Тшӧтш жӧ позьӧ тайӧ текстсӧ пуктыны конвертерӧ, сійӧ автоматӧн ставсӧ вӧчас ӧнія ногӧн, и лоас дась текст. Но сэсся колӧ нӧшта спеллерӧн проверяйтны да лыддьыны, но тайӧ нин ёна кокньыджык. Ки помысь набирайтны вӧлі эськӧ зэв-зэв-зэв дыр. Да, важ небӧг уна кодь, и та вӧсна просто эз позь вӧчны тайӧ ставсӧ недыр кадӧн. И ме тшӧтш тайӧ небӧгъяс кутшӧмсюрӧ видзӧдлі и лыддьышті, мыйкӧ и Лыдди ӧнія ногӧн проверайті, и важ вариантыскӧд тшӧтш орччӧді. Вот та вӧсна меным тайӧ алфавитыс зэв бура тӧдса. Вот весиг гижны сійӧн кужӧ. Почти автоматически, кыдзи ӧнія ногӧн. Унаысь сійӧн уджалі, вот, и та вӧсна тайӧ алфавитыс меным ёна матысса, но и нӧшта меным сійӧ кажитчӧ, сы вӧсна мый тайӧ алфавитсӧ лӧсьӧдӧма коми морт, сідзкӧ, тшӧтш комияслӧн вӧліны ас кадӧ зэв культурнӧй йӧз, кодъяс вермӧмаӧсь кыпӧдны коми культура. Вот и ме лыдди тайӧ кад йылысь, кыдзи Молодцов да коми гижысьяс, Нёбдінса Виттор, Илля Вась да мукӧдъяс чукӧртчӧмаӧсь, гижлӧмаӧсь кывбуръяс, лӧсьӧдӧмаӧсь учебникъяс, налӧн вӧлі сэтшӧм кыпыд ру, зэв зіля уджалӧмаӧсь, кӧть сэки вӧлі сьӧкыд кад, гражданскӧй тыш, но найӧ всё равно ставсӧ зэв бура, зэв зіля лӧсьӧдӧмаӧсь. И сэсся кутісны нин петавны коми учебникъяс. Та вӧсна меным зэв интереснӧй тайӧ алфавит, тайӧ анбур, тайӧ важ гижӧдъяс. Вот. Вот, но, ме чайта, ме помалі.